I rāhuitia te marae o Rākairoa i Pare Hauraki mō te nuinga o te rā nei, whai muri iho i te kitenga o te hunga kawe pū i ngā huarahi e tata ana ki taua marae rā. Hei tā tētahi o ngā māngai o te marae rā i Harataunga, nō te ata nei i kitea ai ētahi tāngata e hīkoi ana i ngā huarahi o te rohe he pū i ō rātou ringaringa. Hei tāna te āhua nei i ara ake he raru i waenganui i ngā māpū o te rohe. I tae atu ngā pirihimana mau pū ki reira ki te hohou i te rongo. Hei tā ngā pirihimana kāre rātou mō te whāki mai mēnā rā i pakō ngā pū, engari hei tā rātou ki te karere kāre tētahi tangata kotahi i paku whara i te rā nei.